Saludos amigos, nun mi estas antaŭ la kavo. Kavo. Kam ha nang nai. Yes, ni vidu kion ni trovas en la kavo.La unua punto, la unua loco kiun mi estas kavo kamprana. Oni povas vi povas vidi eble tie povas mi estas iu altaro por homoj preĝi.Vas a vivir la marrón, la John, chutie, estas te bela, loco. Saludos amigos, surboye, estas che la plazo, hay malantao mi estas charma insulo, do mi chatos presentian mi. Mi volas que ya vi coi probas vidi.La panorama paisaggio che mi non è stata tre bella loco. Temas pri turisti ne è stato molto tai, senza è stato scandalo però. E poi temas pri la mau grande trama in solo in Thomas vidi che un po' Thomas sur acque.Iri al G estas interesa sed ne estas mia celo hodiaŭ mi nun iras al iu altejo kaj nun estas jam duono la distanco eble do plej vidu.Saludos amigos. Non mi estas la Oh my. Saludos amigos. Non mi estas malantaŭ mi estas en irejo. Yes. Es ne signifas ke mi simple piede iras sed devas klimpi. Yes.Sed mi ne eble ni ne povas fari la videeton via filmeton do poste saluto da amikoj nun mi estas jam eble la unua etaĝo kaj oni jam povas vidi la pejzaĝon insuloj tie estas tre bela loko sed ne estas la fina loko ni devas plie saluto amikoj finfine mi jam atingis la pinton
มีเดวิส green pea yomete มี estis yomete lanza ใช่ yes set estas varura por vidi la panorama ci tie yes con volo vidi saluto amico non mi estas en alia flanco de la autello estas tre bele bela ci tie yes mi trovas vidi la ŝtonoj rokoj ci tie visitinda loco.